Йылға күлдәрдә һыу инеү йәйҙең иң сағыу мәленең береһе. Сәләмәтлеккә лә ыңғай йоғонтоһы байтаҡ. Мускулдар, арҡа һөйәге ғына, организм сыныға. Диңгеҙ, күл йә йылға һыуы булһынмы, бөтәһе лә берҙәй файҙалы. Әммә шул уҡ мәлдә хәүефһеҙлек саралары тураһында ла оноторға ярамай. Йәйгеһен йылға буйында ҡайһы берәүҙәр үҙ көсөн белмәй тороп, көслө һыуға төшә һәм батҡанын һиҙмәй ҙә ҡала. Эргәлә ҡотҡарыусы кеше булмаған осраҡтарҙа бының иш хәлдәр ҡыҙғаныс тамамлана. Мәҫәлән, Күгәрсен районының Мраково ауылында йәшәүсе 4-нче класс уҡыусыһы Азамат Арапов ҡәрсәһендә Верхнее Мурсаляево ауылында ҡунаҡта булғанда һыуға батҡан ҡыҙҙы ҡотҡара. Был хәл малай ата-әсәләре менән Оло Ик йылғаһы буйында ял иткәндә була. Ҡыҙыҡай һыуға батҡанын күреп ҡалғас та оҙаҡ уйлап торманым. Уны ҡотҡарырға ашыҡтым, ти йәш ҡотҡарыусы. Мин ана ерҙә торғайным, һуңынан әйттеләр малай менән ҡыҙыҡай, ул бата, мин һикерҙем. Һуңынан ул уже батҡайны, анан күлдәге выплыл. Һуңынан мин ул күлдәкте тотоп алдым да, һуңынан күтәрҙем өҫкә. Һуңынан сәсенән алдым да, һуңынан һайырырға һөйрәп сығарҙым. Бәләкәйҙән ҡышын бассейнда, йәйен һыу буйында йөҙөп сыныҡҡан Азамат йәш булыуына ҡарамаҫтан үҙен егеттәрсә тота. Гел ял итеп кенә йөрөмәй, ҡәрсәһенә ярҙам итергә лә ваҡыт таба. Мин ҡышҡыһын бассейнға йөрөйөм, анда беҙҙе руководитель өйрәтә һыу инергә, йәйгәһен беҙ ҡәрсәгә киләбеҙ һыу инергә. Мин бик әйбәт йөҙәм, сөнки атайымдан өйрәндем. Флюра Хөснулла ҡыҙы әйтеүенсә, ейәнсәре бәләкәйҙән тыйнаҡ ярҙамсыл булып үҫеп килә. Бәләкәйҙән улым минең ауылда үҫте инде. Улымды мин яратам. Ул мине тыңлай, ярҙам итә. Ик буйына ла һыу инергә улар менән берлектә бара торған ине. Оҫта итеп йөҙөргә өйрәнде. Әйткәндәй, былтыр Күгәрсен районында бер кеше һыуға батып үлә. Быйылғы йылда шулай уҡ бер осраҡ теркәлгән. Һыу ингәндә һаҡ булығыҙ, үҙегеҙҙе һәм балаларығыҙҙы күҙ уңынан сығармағыҙ.